Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayam kagayam, siyak ni Manong yung arafing nga mangidanong kada kayo iti damdamag itang aldaw ay iti July 22, 2026. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal, 23 abuntis manipod kadagiti na dumaduma barangay ti Sagada, simrak iti naangay abuntis Congress 2026. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag iti lokal People's Mining Forum 2026 iti corner pinagkaykaysaken dialogo iti komunidad iti large scale mining. Nayon pa dagiti ulo dagiti damdamag lokal LGU employees nang rugi iti occupational first aid training. Nasalaka na manipod iti naka 100 metro kangit-ngitan ti Bontok. Nayon pa dagiti ulo dagiti damdamag lokal may isang animal rights advocate nagbalakad iti publiko no kas bilang adda dagiti masaksiyanda nga animal cruelty ken panangidaya iti karni ti aso kadagiti panganan. Paramot kadagiti detalye dagiti damdamag 20 katalo abuntis manipod kadagiti nagduduma barangay ti Sagada ti simrak iti naangay abuntis sa Congress 2026 nga naangay iti Sagada Municipal Building babawon iti Municipal Health Office iti Sagada. Iti aktibidad kat naglalayon amang ipapamo kadagiti masakbayan nga ina iti napatag kaamuan tapno may sigurado tin na salunat panagsikog natalgad panaganak dagiti lecture kat iti initiative ay nagited iti lecture kat ni Dr. Oliver Omhawa, Dr. Jovi Rose Aborke ken Miss Geraldine Alanggi. Inlawlawag da iti kinapatag tinasapa ken regular prenatal check-up iti umuna 1,000 nga aldaw ti biyag ti ubing. Ken dagiti pilogloso a senyales iti panagsikog ang masapol ti dagos a panagkonsulta iti doktor. Tapno adda ti makalawas ti programa nakipasat dagiti partisipanti kadagiti ay ayam ken panagbinga iti bukod da kapadasan iti panagsikog nang ted iti gundaway panagsursuro ken panagtitinulong iti tunggal maysa. Iti panagpatingga iti programa amin na partisipanti ket naitdan iti hygiene kits aken dagiti token. Dagiti nagbaligi kadagiti ayam ken aktibidad ket nabigbigmet ken tunggal maysa kadakwada ket nakaawat iti maysa tray ti itlog a makatulong iti nasayat a panakataripato iti nutrisyon iti panawon iti panagsikog. Impanamag iti Municipal Health Office iti Sagada iti panagyaman da kadagiti amin nga inna nga nakipaset iti programa ken impatalged na iti panangituloy na iti panagtignay
Wina panangitag-ay itinatalged a panaganak kanasaya at salunat dagiti ina ken anak babaen kadagiti kalidad ken nalaka ma-access a serbisyo iti maternal health. Iti datuma pa iti taldilag iti damdamag lokal, nagbalakad iti Norman Marquez, may isang animal rights advocate iti publiko no, kas bilang adadag iti matiliwanda wenno makita da mga abuso, wenno mga abuso kadag iti ayob ken panganan amang idadjaya iti karni iti aso. Iti pakitongtong dagiti media input na nga nadagsen ti panang labsing iti Animal Welfare Act iti panang papatay iti aso ken pusa. Sigun kinukuana, nuwada dagiti makita da amang party iti mangparparty iti aso nasayaat nga i-video da makita nga aso ti mapaparty wenno mabalinda dagos nga gayab iti police tapno dagos nga arestarin da ti suspect. Inlawlawag na nga apama na maaktuan ti suspect amang party iti aso mabalinan da ito'y maaristar kan mapilian iti kaso. Kabayatan lain lawlawag na akarit kadakwada dagiti mangidadjaya iti karni iti aso gaputa awan ti nabatad nga ebidensya ang makita ti mata. Nupay kasta, inbalakad na kas bilang adadagiti mangjajaya iti maparty karni ti aso na saysaya at ang mga alay ti video ti restaurant kan panang order iti nasao putahe tapno ma-establish iti nagapuan ti sample. Alpasan na mabalin nga agturong iti National Meat Inspection Service wenno NMIS tapno ipatesti na sao a karne. Kanayon ang dagiti lokal na damdamag iti may sa driver iti nasalakan kalpasan abin magsakit iti may sang kangitingitan iti lugan nag-drive na ijay Provincial Road iti Sitio ata Barangay Balili, Bontoc Mountain Province iti Hulyo 19, 2026. Sigun kadagiti report asidig iti sangagasot ang metro iti kinaunag iti kangitingitan na nakapugsaan iti wenno nakatinagan iti lugan. Dagiti personal ti Sagada Municipal Police Station, Bontoc Municipal Police Station, ken ti 3rd Platoon ti 2nd Provincial Mobile Force Company akadwada dagiti dadumapay ahensya ti gobyerno ken dagiti residente iti lugar ket dagos asimungbat iti insidente. Babaon iti napardasan kan panagtitinulong operasyon nabalinandaan na salakan iti biktima manipod iti natunagan na. Dagiti rescue personnel ket dagos anayakar iti driver iti St. Theodore's Hospital iti Sagada tapno may paay iti nasisita ang medical panangagas. Iti daytoy impalagip dagiti otoridad kadagiti motorista masapol nga agmaneho anaanad tungpalan dagiti paglintigan iti trapiko ken saan apulos nga agmaneho no adda impluwensya iti alkohol tapno makatulong ang maliklikan dagiti aksidente iti kalsada. Kanayon pa dagiti detalye dagiti damdamag lokal ng rugi iti Kalman Hulyo 21, 2026 iti occupational first aid training wenno ofat para kadagiti empleyado ti local government unit wenno LGU. Nangay iti munang aldaw iti training iti operations center amang
marka iti panangrugi iti maysa nga napateg nga inisyatibo amang papigsa iti seguridad ken panakasagana iti lugar ti trabaho. Panggap na ti programa papintas wano mapapintas ken mapabaro iti panakaammo dagiti empleyado may papan iti basic life support and emergency response. Babaen kadagiti hands-on panagsanay ken panakaibagnos dagiti instructor mapabalin dagiti mabalin dagiti may nayon iti training nakasagana ken natalek iti bukod da kabailan ken skills tapno makasumbat ang napardas ken epektibo ti anyaman critical kasasaad. Babaen iti daytoy training ipakita ti LGU iti napigsa panagtalek na iti panakasalak ni iti biyaga ken panakaipasigurado na adagiti empleyado ket nakasagana sumungbat no adda emerhensya iti lugar ti trabaho wenno iti komunidad. Saan lang ang may sa simple refresher course daytoy no diket may sa panagip iti nasaya at panakasagana ket makaisalakan iti biyag. Iti tating mapaidetalye dagiti damdamag lokal iti corner apayaw nagtipon iti nasurok 50 participante manipod kadagiti nagduduma wenno naduma sektor ken barangay iti munisipyo ti corner iti Hulyo 18, 2026 iti St. James Parish Church iti barangay Manag para iti corner People's Mining Forum 2026. Dati forum kat ng third iti gundaway kadag iti umili nga mangibingay iti kapanunutan ken mang diskusyon kadag iti pakasaknan ama inaig iti naipropose when may propose a large scale mining activities iti munisipyo. Dagiti participante kat nagapo kadag iti barangay iti Malama, Ili, Manag, Ginamgaman, Ginaang, Katablangan, Karikitan, Nabuangan, ken Tulifugo. I-representar dagiti indigenous communities, farmers, kababaihan, agtutubo, grupo iti relihiyon, senior citizens, small-scale miners, kanda dumapay ay stakeholders iti komunidad. Iti daytoy panagtipon na ipakita iti nalawa panakipasot dagiti umili iti panagdiskusyon kadagiti issue mabalin amang protektar iti biag ken masakbayan dagiti komunidad. May sa kadagiti napatag a resulta iti forum ket iti panagkikinayag dagiti naduma-duma sektor papigsaan iti panagtitinulong ken panagkaykay sa iti corner. Inpakita dagiti participante iti suporta iti panangbukol iti nalawa community coalition pagbalinan plataforma para iti panagbingay iti impormasyon na sayaat ken manang mapagtalkan daya lugo ken natal na panagkipaset iti komunidad iti dagiti banag. Wenno dagiti natal na panakipasat iti komunidad iti dati wenno dagiti banag mainaig iti large scale mining. Naglapas ti forum iti panakabago iti awag para iti panagkaykaysa panagraom iti tunggal maysa ken aktibo panakipasat dagiti umili kadagiti banag mga piktar iti masakbayan ti corner.
In pakamo dagiti partisipanti ay tinapatag a panakipasit iti komunidad, pakamo ana ibatay iti umiso ang impormasyon iti panagdesisyon ken natal na a panagdialogo ken napatag iti panangsango wenno panangsango kadagiti isyu a mainaig iti panagmanihar ken panakaprotektar kadagiti natural resources. Dagita pa lang dagiti may bingay tayo sa magmamano adamdama kitang aldaw na imbag nga aldaw kada kayo amin nga awan labas.